Ephesians 6:1 and 2. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise. Joshua 1:9. Be strong and courageous, do not be afraid. While the world looks upon me as I struggle along, they say I've got nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and I find family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, these clothes, they are not new. I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, thank you. Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu guay khang Ravguangc rui kapwm kaganv gaymei tiilou dana sei hei kandih kapwmna khou alau guay ta chakhwang champouh swloumei tuang timei, alau guay tuang timei twna World Sunday School laatowmei khang ta daihna thuanc ku e. Kumna sei tuang tingmei khou aniu tuang nac nunc swmei Andrew Niwmei khatni Priscilla Niwmei kanei rui memory verse gaymei hei tang khou ruina lu nuh gaymei swlou kamei khang daihna thuanc ku e. Kanei khou ni Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kan diu tho. Alau guay ta sei hei mi tuang program hei takeina bam khwan e ni ning e. Kumna sei hei mi tuang kandih kanei bammei puat kaguayna hei ai salou nimei tho. Kasiamh patmei tuang bam akhat nai e. Factory khou ramhmei tei company kha khou puat guay hei maansei rui how gay kaniw khang, piu ni kaniw khang, lani kaniw khang factory ramhmei tei company khou puat akhat hei kasiamhmei tuang bam nai e. Kumna kasiamh chuiloumei tuang puat tei maansei guay rui, customer guay rui lanina piu e. Hei tei kumna aniu alau guay tuang panty khou ne sei Sunday school hei kaniw tuang panty khou gay nimei tuang Ravguangc rui chwnmei ningmei tuang bam khou kasiamhlouna maansei guay khang khatni Ravguangc khang piu nimei lanimei tuang maansei tii cha pat khou tu Sunday school hei kage nai liangmei tuang bam e ni kum salou ni e. Alau hei mbuaimei ganv khou rui aniu kasiamhlou mak ge thei, daic thau damei ganv khou aniu kasiamh ni bam sini kasiamh tow da ngam mak khe. Kumzaeng aniu bi lai kasiamhmei nunc guay tang example gaymei aniu guay how e. Bi hei mbuaimei ganv khou kaniw guay laa lana kaning swna bi ti hei lai kasiamhmei pu ruina kasiamhlou e. Kumna mbuaimei ganv khou tei kamei kasiamh nimei tuang thiak khou kasiamhlou pi ganv khou tang kei damei ganv khou, phui damei ganv maansei rui how gayna pat kamei tei bi mbuaimei ganv khou kamei rui ningmei tuang thiak khou kasiamhlou twna lai bam puni, tabui na khou bam puni how gayna kasiamh pat kamei tei mbuaimei ganv khou ruina duan nimei tuang thiak khou dualou twna e ti tuang e. Hei tei kumna sei hei aniu Sunday school hei ne alau guay tuang panty kasiamh tutloumei tuang bam khatni kamei tat nimei tuang chang khou tii tatloumei tuang bam khat e ti kum salou ni e. Kumzaeng khou sei hei ai meic gayna khou salou nimei hei alau ta kasiamh tutloumei tuang bam hei Sunday school nai. Alau ta kasiamh suiloumei tuang bam hei mphut luhlouna kaniw guay ta kasiamh tutloumei, riaplou lana kasiamh tutloumei bam hei Sunday school hei ni khat the twna tuang meic gayna khou salou ni e. Proverbs 29 tuang 17 khou zauc e thei aniu guay, nang nac ta riamlou o, kummei thei nang ta tii zaeng thaklou puni e. Nguay, kamei ruina nang ta tii neihlalou puni e. Mi tuang Proverbs 29 tuang 17 khou samei hei, asei alau nthiammei khou aniu guay kata correct swlou mak ge thei, kata riamlou mak ge thei, gaymei tuang chang khou aniu guay kasiamhlou makpui ganv khou, aniu guay tina zaeng thakmei tinailou tu ramei, aniu guay ta lung tiryanralou puni. Kummei tiki asei alau nthiammei tuang panty khou aniu guay kasiam chuyna kasiamhloumei ganv, correct swloumei ganv khou, riamloumei ganv khou, tii ntunloumei ganv khou, nang ta tina zaeng thakmei tinailou puni e. Nguay, zaeng thakmei nang ta tii neihlalou puni e twmei hei Proverb khou how e. Heina ramh mana, Proverb 22 tuang 6 khou aniu meic gay ni thayna bammei tuang bam, alau ta nthiam khou rui kamei tat nimei tuang chang tei tii tatlou diu. Kumna kamei dai kani tei mi khou tei kamei duna tat mak puni e twna sa e. Sei alau ta riam ntunlou khang, kamei tat nimei tuang chang tii tatlou nimei khou tabui tuang cho tw e thei, Sunday school hei kabam chamei tuang bam the twna kum salou ni e. Namei tuang World Sunday School hei thow ruina rang patlou tuang, ramei thow rui ling patlou tuang ta zaumei ganv khou, kalungning khou alau guay ta nzianmei kadanmei, alau guay ta panty kasiamhlou nimeipu khat, Robert Raikes twmeipu ruina 1780 khou mi World Sunday School hei ling patloumei tuang the. Mi tabui tuang kha ling patlou tuang cho twna zaumei ganv khou, thow rey khou Sunday School hei school ling swna ta bam khang khwan e ni kum sa e. Kumna lungcsi lungcraumei na guay ti hei kawang kaduai ruina, pa thay hi thay khang kaniw guay ti hei ncham kahow thaumei hei, mi tuang Sunday School khou rui kahow thau e ni kum sa e. Robert Raikes twna kasiam ling patloumei hei. Kumlana, kaniw guayna ti hei pa thay hi thay khang ncham nimei kiu, Bible hei ruina kadai swna thay hi thay khang tii nchammei tuang hei mi hei, kaniw guay Bible ruina kaniw tuang textbook swna sinthau tuang e twna sa e. Kummei tiki mi tuang ganv khou tei Industrial Revolution twna sa e, industry gay patmei, factory gay patmei, kummei tuang kalai bammei nai guangmei ganv khou tei alau gay thangc hei lungcsi lungcrau twmei thu, kaniw guay hei hapta san sang khang kaniw guay mi khou tei factory khou, company khou taanv taanv e twna sa e. Kummei tiki hapta san sang talou lana Sunday nungna ravkai khou guangmei ganv khou alau guay ti hei gaymei tuang thiak riak khou, Christian tuang tat nimei tuang chang khou, kaniw guay the tii ntunlou khang, tii nchamlou khang, Christianmei nunc, lungc gaymei nunc guay, kalungning gaymei nunc guay, sei alau nunc guay ruina latrik dei sw ncham khang lungcsi lungcrauna sandui salan mak lana, factory khou, company khou taanna bammei nunc guay ti hei, takumhmei thei kaniw ti hei Ravguangc lat tiswlou khang, kaniw guay the takumhmei thei ningting tiilou khang kum puni chu ni de kaniw guay ruina, kaniw tuang sandui salan hei kat pat lana, kaniw tuang sandui salan hei nkhalou lana, mpeyna kaningthuk lana rey, alau guay khang latrik hei tithaylou khang kasiam patloumei tuang e twna sa e mi Sunday School hei. Kummei zaeng khou rui sa hei, tabui zaeng khou ruina alau guay ta Sunday School khou laguang nina cho twmei tuang kalam charuk hei aniu Sunday School khou alau guay ta ningthukna swlou nina e. Sunday School khou alau guay ta laguangmei tuang lam kiu thu tabui khang cho tw e thei, mi Sunday School hei age targeted teaching twna sa e. Alau kacham kacham khou katuang tingkum cham thei layna, Ravguangc tuang lulat hei tichulou lana, alau nthiammei khang kummei tuang para, heikummei tuang thiak khou dincloumei tuang bam e. Kummei zaeng mi Sunday School hei gayliangmei tuang bam, katingkum thei layna chanamei tuang bam, tichuloumei, tidincloumei tuang bam the kum salou ni e. Kaneimei khou ruina Sunday School hei tabui cho tei thei pam gaymei, ruprian gaymei, ramhei duangda gaymei, nduang towmei tuang bam the kum salou ni e. Mi khou hei panty khou gaymei kheiliak kasiamh nimei bam kiu Sunday School hei ne alau guay khang gayliangmei tuang bam the. Spiritual mentors twna sa e, bumaengh tuang panty khou dincloumei tuang bam, bumaengh tuang panty khou kasiamh thauloumei tuang bam hei baih baih thini nai bam nuh de. Kummei Sunday School hei main kadai swna alau guay tuang bumaengh tuang panty khou kasiamhloumei tuang bam the. Alau guay tuang lwmmei bumaengh tuang panty changluang khou ncham cheiloumei tuang bam, mi Sunday School hei e kum salou ni. Hei zaeng khou rui ni Sunday School khou guang nina e, alau guay sa bam tuang the. Padeihmei khou ruina systematic biblical teaching twna sa e. Pary hei alau guay ta Bible tuang lam khou tithaylou khou tu tho, ncham kai kai ncham pu pumei ram makmei, biblical tuang systematic alau khang raclou nimei tuang stage tei, katuang step step tei alau maimei khang mi tuang pary hei, kachungmei khang mi hei, ganv thaymei khang mi hei twna systematic khou nchamloumei tuang bam hei Sunday School akhat ni the. Kumna Ravguangc lat tithay khou tu tho Sunday School hei kadai khang ni aniu khang gayliangmei tuang bam the. Heina ramh mana huayneina bammei tuang oja nunc guay ruina kaniw prepare sw chui lana Ravguangc tuang lat hei kum tithaylou ni, dinclou ni twna huayneymei le kazauhna dincloumei tuang bam hei Sunday school the, kum salou ni e. Hei tangv khou ruina Sunday school hei charukmei khou ruina tabui zaeng khou aniu lou guang ni cho tw thei, big reward for a small investment tw sa e. Katinna aniu tanloumei khou tei aniu khou mpeyna suaihiam laatowmei tuang bam e twna sa e. Kalam thu, sa e Sunday nungc hei kaganv katinna tii patlou lana Khristianmei tuang riak dincloumei tei rui, asei Sunday khou pung khat sin tang makmei, minute dei deina pungu tuang class khou nang Sunday pum guanglouna katin katin katinna Ravguangc tuang lulat, Ravguangc tuang lung riak, ram tei Bible tuang thiak riak guay, Bible tuang doctrine guay hei nang nunc guay khou katin katinna Sunday pum dincloumei twna kaniw tuang panty khou mpeyna kadai kamei, mpeyna kagangmei laatowmei tuang bam kiu. Nang katinna invest lou ke, mpeyna laatow dat kamei, kathay gayna laatow dat kamei thu Sunday school hei ni khat the, kum salou nimei tuang the. Heina ram mana Sunday school tuang oja tuang role hei nimei khou ganv sa nai e. Pastor khang suang sini, rammei tei katuang secular oja khang suang sini, Sunday school tuang oja tuang role hei mpeyna dai e, kum salou ni e. Kalam thu alau guay tuang panty kasiamh tunlou khang hei kathau daihmei khat the Sunday school tuang oja hei. Hei zaeng ruina Bible kathay chui lana dinclou khang kage nai e tw sa e. Kummei ganv alau guay khang kage naimei tuang lat tei kamei dinc chuyna dinclou ngam puni. Kumna dinclou khang hei Sunday school oja tuang role daihmei khat the. Kummei tei tu thow tei Sunday school oja gaymei cho twmei ni zaumei ganv khou Ravguangc ta nzianmei, Ravguangc ta ningthukmei khatni Bible kathay chuimei, nchumhmei tuang riakdin tei alau guay tuang panty khou kasiamhlou khang ngampui kam kamei karam lana dincna bammei tei, nchamna bammei tei Sunday school oja gaymei e kum sa e. Kumna alau guay ta nzianmei akhatni Ravguangc lat dinc nimei tuang chwn naimei. Committee rui church rui nang ta Sunday school oja khang langlou the ki mata khat nang tuang term tingkum kanei kathumh tatloumei thu nuh pulak khe twna namphu khou tatmei ram makmei. Kummei tiki nang lungning chwn khou alau guay tuang panty kasiamhlou nimei, alau guay ta gaymei tuang chang khou zaylou nimei, Ravguangc tuang lat dinclou nimei tuang chwn tarimei naimei tei nang oja gaymei khat the tw sa e. Hei tei aniu meic guayna khou Sunday school tuang oja role daihmei kiu hei tei the kum salou ni e. Hei tangv khou ruina Sunday school tuang oja hei akumhmei the, namei tei nang tuang Sunday school hei takumhmei tei kathay gayna laatow nina, katuang result khou gaymei laatow khou tei thu, mi hei ni teachers tuang role daihmei, katuang duty daihmei nai da di e. Nang rui dinclou nimei tuang para tei, para chamdanv sui rih rina chamdanv rey o tw sa e. Hu lana asei nthuan, Sunday tei tu khou asei kading khou na guangna pari chamdanvna racloumei tei ram makmei. Nang kaganv rey pat lana, oja khat sw thu nang tuang lesson tei prepare sw rey o. Kumna nang hei tangv khou rui nang gaymei tuang Sunday school kathay laatow ni thu, nang thay thaymei tuang para khou tei na pitka lana, thay thaymei tuang para bam khou tei na dinhmei tei ram makmei tiki systematic swna class sa kamei kumna alau guay khang thay gay nimei tuang pari luan tei aniu damc chui lana, kathay chui lana mi hei oja guay ni dinc chuyna dinclou khang nai e tuang e. Hei na ram mana gay nimei zat thangc riaploumei positive disciplinarian tw sa e. Class khou latliammei zaeng khou rui nang zauczihmei alau ta, sasimeimei alau ta riapmei ram makmei. Mei ta Ravguangc tuang zat thangc gaymei tuang panty khou kasiamhlou nimei tuang ram riap tei nang riapmei oja sw ni de. Kum kani tei nang tuang Sunday school tei kathay gayna laatow puni e, kum salou nimei tuang the. Hei zaeng khou rui sei meic guayna khou salou nimei thu, Sunday school hei nthuk liang khang, nthuk liangna aniu laalou nimei tuang e. Secular school ta ni lungning khou lou riu, lou lou. Tiki secular tuang school ta ni hei aniu school e tw ning riu, lungning lou riu. Sunday school ta ni aniu lungning khou ningthukna lou nina e tuang e. Kalam thu secular school hei thu, kandih khou ningting tiilou puni, kandih khou lungc bam san kamei kage nai puni. Mei tuang secular tuang education ningting hei rui. Guay tei tingkauh nganvna aniu bumaengh tuang panty khou tingsaengzaeng katuang panty khou gaymei tuang chang khou tina zaylou nimei thu Sunday school hei kadai swmei, alau guay tuang panty kasiamhmei tuang bam kiu hei e tuang e. Kumzaeng khou secular school ta aniu lungning khou loumei kum Sunday school hei ni aniu lungning khou lou lana alau guay tuang panty hei kasiamh chuyna kasiamhmei na khwan e ni ning e. Kumzaeng khou rui secular tuang school khou gaymei gaymei kandih khou na khang de, tiki Sunday school hei thu tingkauh nganvna mi hei aniu ta gaymei tuang chang khou alau guay ti hei zaylou puni e. Hei zaeng rui na Sunday school ti hei puipu swmei, church rui khatni uza nunc guay rui na mi hei kathau taanc chuyna taanc kummei ganv khou, alau guay tuang panty hei Ravguangc rui chwnmei lwnlung khou kasiamh thau ngammei tuang Sunday school sw puni, kasiamh thaulou ngam puni. Kumzaeng alau guay tuang panty hei kasiamh chuyna kasiamhloumei paan rui na, Aniu thei thangc tu khou ni, hu thangc tu khou ni lungc guang de nimei kin kin nganvna, alau hei gaymei tuang panty kheiliak khou lungc thau puni thu, kaniw guay hei daic thaumei ganv khou, aniu tuang phuamling khou, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang society khou mi tuang baanv kandih khou gaymei leader swna peaceful, nchunzaenghmei phungc guang nimei kathow cho tw thei, alau panty khou ruina gaymei Ravguangc ruina laalou nimei, Ravguangc rui swnmei tuang kheiliak khou lungc thaumei nunc guay thei daic thau damei ganv khou leaders gaymei sw pat cha pat puni. Aniu guay rui sa e, alau guay hei pillar of nation, kandih tuang tiangdai khou thu alau guay e twna sa e. Kumna mi tuang alau tuang panty khou aniu kasiamh suilou mak ge thei, nkhamhmei nunc daic thaumei ganv khou kaniw guay hei ni gaymei na sw cha pat tu rumei, leader gaymei cha pat tu ru mak khe. Leader gaymei cha patmei thu nang tuang kaikhunc khou, nang tuang church khou, nang tuang society khou, kandih khou aniu nchunzaenghmei laa tow makmei hei alau guay tuang panty khou aniu kasiamh chuyna kasiamhlou mak tei khou rui mi hei pat bammei tuang e tuang the. Kumna alau guay hei aniu tuang lungning khou Sunday school ti hei mpeyna ningthuk lana aniu kasiamh gu khwan nai e. Alau khou rui gay e thei katuan nganvna gay puni, alau khou rui si kan e thei Rav ta thay mak ge thei katuan nganvna Rav ta thay makmei tuang panty khou lungc puni e. Kumna sei World Sunday School, Robert Wright ruina ling patloumei alau guay the tabuimei bam sini, Ravguangc khou zay guanglou khang, Ravguangc tuang lulat hei ncham sei lana gaymei tuang panty kheiliak khou tiilungc thaulou lana mi tuang baanv kandih hei nchunzaenghna lung khang twmei hei kamei rui tamhmei the. Kumna sei meic guay nang zaucna bammei nunc guay hei Sunday school ti hei ningthuklouna alau guay tuang panty kasiamh chuyna gaymei alau ti cha patlou gay khou twmei kariakloumei tuang the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw puni tho. Amen.